Hello! Feu de camp. Le soleil s'est couché. Réunis autour d'un feu de bois, tous regardent les flammes en paix. Assoiffé de légendes, le conteur devient roi. De tout temps et tous, nous aimons ce moment où prennent vie elfes, géants, fantômes et farfadets, preux chevaliers, dragons, gentils fées, licornes, pauvres devenus princes, pleutres devenus héros guerriers, sorcières maléfiques ou magnifiques, demi-dieux chevauchant un cheval ailé. La légende est née avec sa pointe de vérité. Le conteur l'a fait vivre grâce à la dextérité de ses mots imagés. La foudre, le loup, la tempête, la forêt, une guerre, un événement, un personnage, tout alimente l'imagination du conteur né. Le choix des mots devient image et réalité. Peur, amour, douleur, rire, les sens en émoi, tous écoutent, émerveillés autour d'un feu de bois. Combien de légendes sont engendrées sur la vie d'Hercule, Abraham, Bouddha, Jésus, Mahomet, Mao, Kennedy, Che Guevara, E.T. ou Dark Vador. Pourquoi pas? Les légendes alimentent les chroniques modernes du temps et sont devenues parfois l'alibi de terribles tourments. La joie d'un feu de bois s'est-elle estompée en vous? Sous quel mot notre présent sera-t-il compté après nous?